Halo teman-teman, kali ini aku mau lihat tutorial mau buka kipas apa ini yang berputar di dalam mesin cuci. Pagi-pagi aku sudah nyuci tapi kok suara bunyi mesin cucinya lain teman. Karena mungkin di sini aku tadi menemukan ada beberapa paku, mungkin itu dari kantong ayahnya karena kemarin dia kebetulan bertukang buat apa spanduk gitu. Mungkin ada pakunya di kantong celana, aku lagi nyuci. Terus bunyi mesin cucinya lain. Ini aku udah sekali putaran nyuci tapi kok masih ada bunyi lain. Ini juga ada di dalam. Ini teman-teman, dia masih ada di dalam terjepit kayak gini. Jadi aku mau coba buka ininya. Kemarin juga aku udah pernah coba ini jadi gampang teman-teman kalau kita mau bersihkan mesin cuci ini gampang dibuka sama ininya. Di sini banyak banget debunya atau kotoran-kotoran gitu. Jadi kita harus sering-sering bersihkan mesin cuci. Oke, ikutin terus. Jadi untuk membuka itu kita butuh kunci. Kunci ini aku ada punya di rumah. Ini kunci-kunci. Kebetulan ada kunci-kunci di rumah. Ayo teman-teman, let's go. Sekarang kita buka mesin cucinya sambil bersih-bersih. Nanti kita lanjutkan lagi nyucinya. Oke, yang pertama aku mau buka yang ini dulu. Ini kita buka. Ini gampang banget teman bukanya. Ini setelah kita buka, kita akan ditarik. Ini nyuci baju. Masih sekali yang di dalam kadang pakai dan ini dia kuncinya udah terbuka nih. Jadi sekarang tinggal kita tarik aja. Ini kita campur, kita campur aja dalamnya. Kita harus jadi wanita kuat, wanita strong. Jadi apa-apa kita bisa berhasil, bisa bertukang, buat meja. Gampang susah. Ada di sini. Kemarin dapat juga saya mau. Ya. Sekarang kita tunggu. Oke, ini dia teman-teman. Ini kotor banget di dalamnya. Jadi perlu kita bersihkan mesin cuci kita ini. Jorok kali ya. Oke. Dan kita cek di dalam. Kenapa dia bunyi? Ada apa di dalam? Tengok ya. Aduh. Kita tengok dia kotor kali kan. Jadi perlu juga. Oh, ini ada paku. Astaga. Ada paku teman-teman. Ini ada paku di dalam. Nih. Tadi juga saya udah dapat 3 paku, tapi tadi nyangkut di ininya apa namanya untuk putaran mesin cucinya ini di dalam, udah masuk ke dalam. Oke. Kita taruh dulu di atas. Sekarang kita mau lihat saringannya, ada apa di saringannya, ada apa nyangkut gitu, kenapa nggak lancar pembuangannya. Sekarang kita mau buka dulu ini saringan pembuangannya.
Siapa tahu ada di sini nyangkut sampah-sampah atau rambut atau apa gitu. Kita buka dulu. Jadi kita nggak perlu harus panggil tukang servis, kita bisa buka sendiri. Bukanya gampang. Ya. Iyalah. Iya kata Dek. Ini udah dibuka, ini dia. Nah, ini dia teman-teman saringannya. Ini kan ada nyangkut di sini sampah-sampah bekas kita nyuci. Makanya pembuangannya itu dia kayak nggak lancar gitu. Ini kan. Ini di saringannya. Ups. Ini di saringannya ada sampah. Jadi kita bersihkan dulu. Ini di dalamnya saringannya, ya kan? Ini nanti kita bersihkan. Nah, ini udah tebal banget sampahnya. Padahal baru saya bersihkan belum ada 5 bulan. Dan ini kita buka lagi satu lagi. Saringan yang di samping ini gampang, cuman kita congkel atau kita tarik aja. Gampang. Ini dia yang di sini untuk menyaring kotoran kita menyuci. Ini tinggal kita congkel aja. Atau kita tarik dari dalam aja. Oh, sakit. Aska bantu Bunda. Iya. Coba pegang dulu kameranya biar teman-teman lihat. Sini ada. Ini kameranya, pegang. Ya. Ya. Tunggu ya teman-teman, bilang. Tunggu ya teman-teman. Aku bantu bundaku. Aku bantu bundaku pegang kamera HP-nya, bilang. Teman-teman, bilang. Aku sama bundaku buat video pakai HP, bilang. Ini, nah. Jangan lupa ya teman-teman, di komen, di like, bilang. Biar video kami makin maju, bilang deh. Di komen, di like, subscribe teman-teman. Nanti bakal kita buat video-video selanjutnya. Ini sudah dapat ujungnya, bisa kita tarik. Nah, tengok dek. Nah, gampang kan? Di sini juga bakal banyak kotoran. Nah, ini dia. Ini dia teman-teman. Nah, kan? Cabut-cabut. Ini kan kotor kali, jadi bisa kita bersihkan. Ada sabun-sabun. Pembuangan penyaringannya ini. Kebetulan saringanku yang di sini kan aturan ada di sini saringannya, tapi lepas. Nah, Ini dia tempat penyaringan kotorannya. Aduh, kabel handsetnya menghalangi. Masih deh. Ini dia teman-teman. Tebal kali kan? Nih, tengok. Jadi perlu kita bersihkan teman-teman. Ini sampai segininya tanahnya. Jadi sekarang kita bersihkan dulu. Jadi gampang buat teman-teman semuanya. Kalau mesin cucinya itu jarang dibersihkan, harus dibersihkan karena banyak kotoran di dalamnya. Karena perlu banget untuk membersihkannya ini. Karena kalau kita nyuci baju ternyata kotoran masih ada di dalam, sama aja bohong. Oke teman-teman, terima kasih udah ngikutin saya. Mau bersih-bersihkan bagian dalamnya dulu yang udah saya buka. Terima kasih udah ngikutin kami. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan aktifkan lonceng untuk notifikasi video-video selanjutnya teman-teman. Oke, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mau lanjut nyuci. Sudah menumpuk, di bawah juga ada. Maklum, banyak cucian. Ibu-ibu mau jadi membabu dulu di rumah. Udah selesai nyuci piring. Sekarang kita mau lanjut nyuci baju. Oke Aska, kita bersihkan dulu itu ya. Dan bagian-bagian dalamnya kita mau bersih-bersih. Bye-bye teman. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye-bye.